Bann kamarad, ki pozision, ki manier? Mo esper zot tou korek dan Lil Moris e dan lemond. Nou le 21 novam 2022 azordi. Donk, Koup di Mond pe deroule, me mwa, mo pe gete. Kouma mo dir zot, nou bizin ena larealite, nou bizin regard larealite anfas, hein, lezami. Enn pei ki depans 250 miliar dolar pou organiz enn evennman sportif. Tou sa, lakoripsion ki ena pou atribision sa mondial la o Qatar. E tou lademagozi ki ena otour de sa, se fransman extraordiner, hein, lezami. Donk la, le Qatar inn perdi. E mo panse Qatar pou kapav perdi tou le match, amwin ki zot aste match avek Senegal. Se enn fiasko. Se enn fiasko, sa Koup di Mond la, e sa montre nou, lezami, lemond kouma ete, hein. Donk, Qatar ki depans 250 miliar, Arabi Saoudit ki depans konbien lezot miliar pou kre enn site, rien, initil o milie di dezer, e ki pe rod osi organiz le JO d'hiver o plin milie di dezer. Donk, sa bann pei la, se bann pli pir pei o mond, an term de zestion, an term de drwa de lom, an term de tou sa bann zafer la. Donk, mwa, mo dir twa, pa al vizit sa bann pei la, e ankor mwin al Lamek, al fer Hajj, al fer Umrah, sepa kwa, be, se pa bann pei ki to kapav ale pou fer pelerinaz, hein. Donk, mwa, mo dir twa, boykot sa bann pei la e ekonomiz to larzan. Pa al depans to pansion, tousa dan Arabi Saoudit. Ciao.